Tara khangaphāwui khangachee thāda, kakhanang kachot pemlapai. Otphun kharit khangaveng tam leisāra, chithāla imanglā ringphāya, ringphāya, imanglā ringphāya, imanglā ringphāya. Chipina ikida kharā chitharan, sokhami ili kuinamhai, ngachon khamiya makhalei chitheida, Khristana iwui vang ashee shok. Ringphāya, imanglā ringphāya, imanglā ringphāya. Iwui morei kaphung khi hāngpairali, chithamangmada pheomisa, awui cross tungli shaoshonmiser haira, Proholi sochinglu imanglā ringphāya, imanglā ringphāya, imanglā ringphāya. Proho nawui kharā ngarai pamchingra, ringluira mathiluimara, zalukhongda Prohona kahoshana, chihānda ngasamkhui imanglā ringphāya, imanglā ringphāya, imanglā ringphāya. Aruila ithumna 184, 184 hi sāngarumshitsa. Ithumwui Khristali khorumlu, ringlakha ameili sochingsa, ameiwui mingli tekmateira, mashimānda solu. Ishāmeili solu, solu, kazinglila ameili sora, khorumlu, khorumlu, ameili sochingsa. Atungshongwui rāla soranu, ameiwui ringkaphā pam chili, miyur saikora rāzangserda, ameili khorumsa. Ishāmeili solu, solu, kazinglila ameili Nganāra khanaowa sāda 187. 187 hi sāngarumsa. Ili kahuiya Akhava, ili huimilu. Nana kaho chitharan ili kaholu. Nganāmilu, he huikhamiya. Kateili kaho chitharan ili kaholu. Lukhamashan pamkhong chili kahui samphanga. Ina mashitkasangwui vang khanangda poli. Nganāmilu, he huikhamiya. Kateili kaho chitharan ili kaholu. Nawui sāman chi shitsangda ina nali phai. Iwui manglā kakazāli nana raimihai. Nganāmilu, he huikhamiya. Kateili kaho chitharan ili kaholu. Iwui ringkhavai ura chi ameina lāka. Okthuilila kazinglila phākhamei malei. Nganāmilu, he huikhamiya. Kateili kaho chitharan ili kaholu. August kachāngwui khanaowa Sunday hili online wui through eina Khokharum rāzangkahai ithum saikorali sokhami ngasāranu. Arui zatvāki kaji program ina kashina hāngchitheimige. Matuimei hi Aso K. Shimreina sāmira. Tuipongna Living a Life of Holiness. Bible text na Leviticus chapter 20, verse 26. Thanmei hi Miss Mayarin Pheireina sāmileiya. Khangachang laa hi Take Time to be Holy. Khokharum laa number 199, khangachang seihā hi pastor na sāmira. Yaruiwui seihā kasā atam leira. Seihā sākhavai maram khani leida leiya. Katamnao kaikha aruila college phāzatda khaleiwui vang, kakhaneli ithumwui shimkhur kala ngasotnao ot phāzatda khaleibingwui vang, kala kachikathāna mirinwui purpose matheila leida khaleibingwui vang Vareli hamsangshap khavaiwui vang seihā sāmira. Arui yarui seihā hi ina khon shokda sāda leilakha ithum saikorana wuklungli kui mashun sangda seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nali ningshi. Ithum morei kayākha phungmatai sālala nawui lumashan khami chi manga eina ithumli Varivara nana okthui ngasakching kajiwui vang, kala nawui leikashi chi mavātlākla tāshungmiching kajiwui vang nali ningshishi haida lei kho. Arui atam hitharan ithumna wuklung akha eina Varivara nali yangkālaga seihā sāda leiya. Varivara, katamnao kaikhana wortam chuimida tamkhui khavai vangda college phāmahungda khalei atam hitharan Varivara nawui lumashan khami chi tāshungmida, athumna phāzatda khalei, athumna kāngaida khalei Varivara college chili tācham tāram eina Varivara phākhuishap khavai Varivara nana lumashanmilu, chithāda Varivara nawui ming tekmateiranu. Leikashiya ngasotnaobing kala shimkhurbing, Varivara otpam phāzatda khalei Varivara nana lumashanmilu. Athumna phāzatda khalei chi tācham tāram eina horzakda Varivara athumna sākhangai otpam chili Varivara samphang ngasap khavai Varivara nawui lumashan khami mikyan chi tāshungmilu. Varivara athumna otpam samphangkahai atam chitharan Varivara nana sākhamina da nali yangkāda nali masotmiranu. Varivara, leikashiya ngasotnaobing kaikhana Varivara mirinwui purpose matheila, na khipākhala kaji matheila Varivara ringda khalei, Varivarawui lumashan khami china tāshungmida, Varivara athumwui wuklungli nawui Manglā Kathara china matuimida, nali Varivara yangkāda, ili kasema chi nalāka da Varivara ili huikhamiya chi nana da nali khuisangshap khavai, kala Varivara nana okathuili chihokharāwui purpose chi Varivara theilaga Varivara ringshap khavai, Varivara athumwui wuklungli na Manglā Katharana matuimilu. Athumwui wuklung Varivara mikumowui wuklung chorkhai ngasak kashapa chiya Varivara namanga. Nawui Manglā Katharana ot sāmida kachivawui wuklungli Varivara nana vāzangmida matuimilāklu. Ithum saikorana Varivara wuklung akha eina Varivara seihā kasā nana lumashanmida kakhuimilu. Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Matuimeiwui Bible text ina pāmika. Pāngmonshi kapi kasang 20, tuizā 26. Nathum tharphalungra, kaje Proho i katharana, kala iwui mi sākhavai yur kateibingwui eina nathumli ngatei khangasakna latluida, nathum tharphalungra, kaje Proho i katharana, kala iwui mi sākhavai yur kateibingwui eina nathumli ngatei khangasakna. Hi Varewui tuina. Ara ishiwui matuimei Ashok K. Shimreina awui atam rākhuimiranu, chiwui thili worship team pāshina khangachang laa chi rāsāmiranu. Chaore. Arui Varivarāwui tui chi mayarnina shenglāk eina pāshokmihaira, ina English eina akshada pāshoka. You are to be holy to me because I, the Lord, am holy, and I have set you apart from the nations to be my own. You are to be holy to me, because I, the Lord, am holy, and I have set you apart from the nations to be my own. Nathum tharphalungra, kaja Proho I katharana. Kala iwui mi sākhavai yur kateiwui eina nathumli ngateikhangasakna. Kala iwui mi sākhavai yur kateiwui eina nathumli ngateikhangasakna. Seihā sāsa. Kathara, kathara, kathara Varivara. Nawui kathara chili ithum yangkāakha, nawui standard of holiness li makashungthuda ithum khipā rālingra khala? Kha nawui naomayara Jishuna ithumli Avāvali ngashingsanghaokida, ithum khikha kathri maleilākla, makhaotot sālala, kathara Varivara nawui mangāli arui rāda lei. Ithum Avāvali akhashida nana anoint sāmiluishitlu. Ithum Avāvawui wuklungli nana matuimida, ithum wuklung chorkhai ngasakmilu. Nana kapangkhui kahaiya, nawui ming tekmatei kahaiya narao I arui khangazan kachungkha leisālala, nawui naomayara Jishu Khristawui mangā eina mayālāk eina arui hili nganingda lei. Prohona ili shichinmiluishitlu. Online through eina zangda khalei katongana ili mayangla, kha ili ngatangkhamiya Jishu Khristali, arui ili empower sāmida khaleiya Manglā Katharali, kala mashun eina okthui khangasaka, tharkhangasaka Varivara chili yangkālaga, nawui tui chi ithum manglāwui wuklung eina nganāka. Manglāwui mik eina nali theingasakmilu. Ithumwui atam hi nali dedicate sāda lei. Jishuwui mingli. Amen. Varivarana Israelnaobingli kapangkakhui hi maram maleila nganaimeilu jila? Singla, okay. Okay. Varivarana Israelnaobingli kapangkakhui hi maram maleila kapangkhui phāphā kaji maningmana. Ana kapangkhuilaga Israelnaobingli raopam Egyptwui eina thānkashok. Kakhalatva, yurchāt khangatei katongana teolāk kahaiya Israelnao miyurbing hili yanglaga, oh, Israelnaobingli kankhamiya Varivara hiya ngatei hāngkahai unique Varivarana. Khangatei kamyaobingli compare masāpaimarali. Athumna shitkasanga Vare hiya katharana kaji hi machutkhui khavai vang Israelnaobingli Varivarana kapangkhuina. Chiwui vang eina Varivarana Israelnaobingli yurchāt khangateina I hi khipākhala da theingasakra jiakha, nathum hi kathara mirin hi ringphalungra kaji hi awui kakasona. Khiwui vang eina Varivarana Israelnaobingli kathara mirin ringngasakra khala jiakha, ava kathara Varivara laga, awui miyur Israelnaobing hi kathara mirin maringthuakha, Varivarawui DNA chi Israelnaobingwuili mazang kajina. Israelnaobingwuili Varivarawui DNA chi mazangakha, yurchāt khangateina yangrālaga Israelnaobing eina yurchāt khangateiwui difference chi matheimara kajina. Chiwui vang eina Israelnaobingna yurchāt khangatei pagan nations bingwui kharing kharak hi shikhuilaga, shuikhangashaiwui mirin okthuiakha, athumli hokhuiya Varivara chi wukkakhanang hāngkhavai maleimana. Khiwui vang da, Varivarana Israelnaobingli chākkha sakta hokkakhui, kapangkakhui yur hi, chiwui purpose chi mungshungmara da Varivarana wukkakhanang chi hāngkhavai maleimana. Varivarana Israelnaoli hokhuilaga, kathara mirin ringlu kaji chi makharing chi, Israelnaobingna phap makatāakha, athumna chithāda kharing chi, Varivarāwui aming chi profane kasāna. Varivarāli irreverence, khayāmashilākla okathuina. Hithākhameina aja ithumlila, Jishu Khristawui manga eina Varivarāna hokhui hi, maram maleila hokhuiphā kaji maningmana. Kha, ithumna shitkasanga Vare hi khipākhala kaji hi, okathui achikun mati vāshungda witness sākhavai ithumli hokhuina. Kathāda witness sāra khala jiakha, ithumwui mirin hi tharda ringphalungra kaji hi Varivarāwui kakasona. Ma, Hindu sāthubingwui thāda, kharar ngahongli vālaga thāda, na khalatta meditate sālaga okthuilu kaji maningmana. Varivarāwui kakasova, ithum hi okathuili, okathuili da khalei mibingli okthuirumlu. Kha kasā khavāva, athumwui kharing kharak chi mashikhuila, pagan nations bing chi mashikhuila, Varivarāwui mangāli tharzari kahai mirin chi ringlu kajina. Challenging sālāk kahaiya Varivarā kakasona. Saklāk kahaiya kakasona. Kha Varivarāna hokhui kahai na iwui vang choice khani mamimana, inaongarā. Ithum chi mathālāk eina phap tāsa. Kathara mirin ringngai ka, maringngai khala kaji question maningmana. Kathara mirin ringphalungra kajina. Khiwui vang da? Kathara mirin maringakha, nana ina ministry sāzathei khalei katonga chi business na, activity na. Ina ministry kaja eina kaikhana phaninglapai, thākha hi ili machingmana, hiya full time ot sāzathei khaleibing mangna jina. Maningmana. I otpamli pamlala, na college kālala, na shimli pamlala, na lei sāzalala, ithum hiya every moment hi Varivarāwui mangāli khamashung khangarong mirin chi maokthuiakha, ithumna kayākha khamathā ot sāsālala, activity sāra hi, hi ministry maningmana, business sāra. Yo, ila marānao thai chāmlai pamda khaleibingli Jishu Khrista aming singlaga ila kachungkha shida vāsamphanghaira ya. Ila kakhanang kazānaoli Jishu ming singlaga vāseihā vāsāmihaira ya. I kachungkha shida lecture sāhaira ya. Kha, khamataiva, iwui mirinli life of holiness hi maringakha, ina marānaowuili khavā, ina kakazānaoli seihā vāsākhami, ina preaching kasā katonga hi business sāra. I popularity vang phākazatna. Hi activity na hi. Hi ministry maningmana. Chieina ithum rimeikapta ithum decide sāsa. Kala machutkhuisa. Nana aja ina sāda khalei katonga hi business ka activity ka, or kachangkhat ministry khala. Kachangkhat ministry na jiakha, ithum hi kathara mirin ringlaga okthuiphungra. I pulpit li kālaga life of holiness wui maramli kachungkha matuihaira. Kha china important maningmana. Important pava, iwui mirin hi kathāda ringkhala kajipa hina. America li, atam akhali, yaronnao khani, phaolāk kahai, matuitheilāk kahai khani leisai. Clifford Barron eina Dawson Trotman, ani hi contemporary na. Clifford Barron wui matui kathei hi America na ngasānlaga, hithāda mi kachungkhana media li hithāda ali comment mi. "One of the greatest orators America has ever produced," jina. Clifford Barron matuithei yanglaga, "One of the greatest orators America has ever produced," jina. Phaningla thāda awui matuithei hi. Laga mi kachungkhana khayākashiya senior pastor akhana thāda hānga. Awui lecture hi nganālaga, awui sermon hi nganā, awui crusade vāzang ana thāda hānga. Pastor pa hina, "The greatest preacher since the Apostle Paul," kajina. Phaningra. "The greatest preacher since the Apostle Paul." Thākha Richard Barron hi kathākhala kaji chi, ithumna awui azak chi matheilala, awui lecture chi mashālala, ithumna phap tāshapa. America na hiyākha ali kaso hi. Kala special sālāk eina, senior pastor akhana. Apostle Paul wui thili greatest preacher hi, aja Richard Perron na kaji hi, Clifford Perron na kaji hi, ana comment khami hi. Phaninglaga awui matui kathei hi ithumna imagine sāvāshapa. Mai. Ana crusade sālaga mi rākhanganā hi, America na record sālaga khipākha break masārangi ji. Clifford Perron hi. Kha, khaleilaga awui matui kathei ali mina kaso hi, awui ningli zanglaga langkasowui ningai hi haophoklaga mathang mathang a hi life of holiness maringla, awui financial deal hili shady sālāk eina kachungkha sā. Shanaoli ngathumda shuikhangarui hikathā hi haophoklaga awui downfall hi hithāda tāmānhaowa ji. A zingkum 40 makāranglakha, apreiva chi makhāngrarmada pāngkahaina. China ara anaongarā chila ana thanpamlaga, naongarānala ara awui zamkhamang, awui shuikhangshai mirin hinglaga, makhāngrarmada yamsāraowa ji. Athang mi chākhana khamaho, Varivarana panglāna shichin kasā Clifford Perron hi life of holiness maringthuda, awui mirin hi ara ngashun khangayā khala da phap matāla, chithāda okthui mamānlaga, khanilā leida leilaga, 40 years makāranglakha, Texas kaho, arui America li leida khalei apam akhawui third class hotel akhali amang thihaisai ji. Wuk makhanangnamla? Athang awui contemporary Dawson Trotman hi alam tuitheilāka, phaolāka. Kha Clifford Perron wui thāda a maphaomana. Kha awui khamathā akhapava, awui mirin yangkhung akhapava, a hi life of holiness hili a stress sālaga okthuimina. Ana thanlaga Navigators da organization kasemkahai. Navigators li zangra kajibing hi life of holiness maringakha mazangpaimara kaji ana strict sālāk eina sāhaokida, ali first li khangasobing chi kaikha chi zatthuihaowa. Laga mina ali kachungkha ngashimshi, Trotman, nava aja okthuida khalei, okthui hina phap matā kajila? Nana hāngda khalei hi outdated sāser kahaina. Nala thāda, miwui thāda, chili yanglaga, kachungkhana nali mayālaga, Varivarali hokhaungwui mirin kathā maokthui maphāmeimarala? Nawui hi khipā okthui ringkhala? Ali kachungkhala discourage la sāi, khamanila manushi. Kha Dawson Trotman na akha makhamalai chi, Hebrew chapter 12 wui 14 li, "No one will see God without holiness" ji. Ana chili 100% shitsanglaga, Varivarali theira jiakha, nawui mirin, iwui mirinli Varivara theira jiakha, holiness mirin maringla masāpai phalungmana kaji ana stress sālaga, mi teolala Navigator chi ana, athum mi machunglala ana chi mathālāk eina ngazipkhuilaga ministry hi ana hāshok zata. Ala kasāngkha maringmana, zingkum 52 shikha kakā atam chili, New York li thangkha a zatda leilaga, shanao akha, naoshinao akha, tara̱li tāzangkahai chi theikachina, ali save sāra da, ali vākānkachina, ala mashokramda, phonda shanaova chi ali ngakhunsanglaga, tara̱ chili thisanghaowa. Kha a kathi atam chili, Trotman shi preikhani, shimkhur leishilāk eina, mapung kaphā shimkhur akha sāda okthuisai. A thihailala, ara awui legacy chi, athang Navigators bing hina khuivālaga, aja eina tangda Trotman na lingkakā Navigators group hi, chi organization hi, mi 2500 shikha leida lei ji. Athumna life of holiness hili stress sālaga okthui achikum matili, Varivarawui kathara tui hi athumwui mirin eina shāki sāzatda khaleina. Trotman eina Perron wui mirin khararchan hi, ani contemporary la sāhao, ani same profession la sāhaoda, Mi kachungkhana history wui, history kathembingna athum hi research sālaga, hithāda mi akhana comment miya. Leishilāka. One lived holy as well preached holiness. Hi Dawson Trotman li kahāngna. The other, jiakha Clifford Barron li kahāngna. The other merely preached it, but didn't practice it, kajina. Mi khani hi, akhava holiness wui maramli matui mamānlaga holiness hi ana practice sāi, a chiwui mirin ringa kajina. Akhapanava khamatui mang matuilaga practice masāthui kajina. Clifford eina Dawson wui mirin hina ili kachungkha matui, machutkhui ngasaka. Mirin hi kachangkhat eina ithumna witness sālāsa jiakha chang. Mai, ina hi hāngda khalei hi, preaching wui, sermon wui value hi ina underestimate sāmaningmana. Kha mataimeikap kaji hi, na iwui mirinli life of holiness ringlika, maringlikhala kajipa china khamataina kaji chi, ina nathum katongli akhashida remind sākhangaina. Clifford Barron wui vangva salvation hi pailāka. Aman masakmana. Kha Dawson Trotman wui vangva, it costs everything to God. Varivarawui vang thāda katonga chikat kahaina. Why? Awui akhamang kaji naomayara chi cross li khangkālaga thikhamina. It costs everything to him. Chi phaptāvāda Dawson na, yo, ili Varivarana ngatangkhui hi paida ngatangkhui maningda. Aman saklāk eina ngatangkhuida. Awui anaomayara ili milaga ngatangkhuina kaji hi, awui wuklungli the gratefulness, ningkashi, ali Varivarali ningkashi matangmana. Kha life of gratefulness hi okthuira jiakha, I have no choice, but I have to live a life of holiness kaji hi Dawson Trotman na theishingkhui chaowa. Chiwui vang eina thangkachida Apostle Paul na kahāng thāda, awui mirin hi ringthar chikat sālaga, ana always thangkhavā mang maningla, kachāngkhavā mang maningla, zingkum akhavā maningla, thangkachida awui mirin hi Varivarawui mangāli khuirālaga, ana living sacrifice sāda rāchikatla ringa. Clifford Barron na kaphaningva, I am free now. Ili ningkhān sāngasak haira. Chieina, I have the freedom to live in a way that I like, kajina. Trotson na machithāmana. Varivarana ili khamiya ningkhān hi ina misuse sāda shinaiakha, ili ningkhān khamiwui kakhalat maleimana kajina. Machuk yangsa, aniwui difference hi. Aja nala ila, Varivarana khamiya ningkhān hi misuse sāda ringlika, kachangkhat kakhalat leida ringlikhala kaji hi, ichichā mirinli phaningkhui ngasakngai. Ithum atam kashika Varivarali seihā sāsa, kuimashun zangda. Arui Varivarana ithumli ichichā khalatta wuklung examine sāngasakda lei. Na i hi Varivarana kayākha sakta hokhuikhala, kapangkhuikhala kaji theilaga, life of holiness ringlika maringlikhala, ithum ichichā khalatta wuklungli examine sāsa. Ithumli khamiya salvation hi paikatla, aman maleimala? Or chi maningakha, it costs everything to God. Sak matailāk kho. Ithumwui salvation hi precious sālāk kho kaji chi theilaga okthuida leila? iwui salvation hi aman saklāka kaji theiakha, i kathara mirin maokthuimara kaji masāpaimana. I hi Varivarana pagan nation bingna yangrālaga, nana shitkasanga Varivara chi khipākhala theingasakra jiakha, iwui mirinli i kathara mirin maringla maokthuipaimana. Nawui mirinla chi papama. Aja Varivarana nali ili chak kasakta hokakhui, aman sakta hokakhuiwui kakhalatpava, okathuiwui eina nali ili set apart sākahaina kajina. Okathuiwui mili mangarumluila, okthuirumsālala, athumwui kasā khavā chi yangkhuilaga maokthuilu, kathara mirin okthuilu da nali ili set apart sākahaina. Na i set apart sākahai mirin okthuida leila? Chukyungsa. Nali ili mikahai freedom chi misuse sāda leilika? Or chi maningakha freedom chiwui kakhalat chi theilaga kathara mirin ringda leikhala? Ina ningchānglāk kahai laa, Refiner's Fire da Brian na kakapi, ana kakap laa akha lei. I laa masātheilala, lyrics chi nathumna nganāmilu, laga laa hi, Brian Dorskin wui laa hi, ithum katonga avawui mirinli nganāmalaga ithum commitment khuisa. Purify my heart, let me be as gold and precious silver. Purify my heart, let me be as gold, pure gold. Refiner's fires, my heart's own desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. I choose to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will, ready to do your will. Mai, Varivara, nana ithumli hokhui hi kathara mirin ringkhavai hokakhuina. Kha ithum mi kachungkha hi, nana ithumli kayākha sakta katangkhuikhala kaji hi malailaga okthui phaphāda lei. Ithumwui mirin hi yanglaga Proho nana kayākha wuklungda leirakhala chang. Ithumli nana kapangkakhuiwui purpose hi maungshungakha thaorakhala da nana malung ringkhangai, ithumli theingasakmilu. Ithum arui Brian Dorskin na sākahai laa thāda, "I choose to be holy" kaji hi ithumwui avawui wuklung kakahao ngasāngasakmilu. Ithumli nana set apart sākahaina kaji ithumli malaingasakmilu. Okathuili ithumna atam kashikka ringda leilakha, Varivara, na hi khipākhala da pagan nation mina theingasakra jiakha, ithum hi life of holiness hi ringphalungrali kaji hi nana remind sāmichinglu. "Ready to do your will" kaji hi thang kachida ithumwui seihā ngasāngasakmilu. Ningshilāk haira Proho, nana ithum saikorali rāmatuikhamiwui vang. Ithumwui mirin hi akashida nali commit sāluishitda lei kho. Ithumwui mirin hi eina nawui ming tekmateipairanu. Saikora hi ithumli ngatangkhamiya Proho Jishuwui mingli ningshida sacrifice kasāna. Amen. Ishiwui matuimei Aso Keshimreili ningkashi kachungkha mida leiya. Ana kathar mirin kharing kajiwui tuipongli, awui mirin eina shākhi sālaga, kala example kachungkha eina ngahiaolaga ana phaptālāk eina kala manglā zanglāk eina ithumli matuimi kahai vang ningkashi mida leiya, kala Varivarali masotmida leiya. Awui zatvāki kaji mirinli Varewui makhavāta sokhami chi tāshungmida, latluida, thāda awui mirin eina shākhi sālaga ringchingshap khavai kala ringchitheichingshap khavai Varivarana lumashanmichingranu. Program li sharuk khuimi kahai nathum saikorali kala khokharum rāzang kahai saikorali Varewui sokhami chi tāshungmida hapta hi khamahaiya kala sokhami shānkakhuiya hapta ngasāranu. Ara khangachang khavai sāhaosa, khangachang laa hi khokharum laa number 199 hi ithum saikorana sāngarumra, worship team na thānlaga, kala khangachang seihā hi ithumwui leikashiya pastor na rāsāmira. Check, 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 check. Hello. Check, check. Check, check. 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 Tharmeikhavai phālu, seihā sāchinglu. Ali ngavapchinglu, atui nganālu. Khangazanabingli ngachonmichinglu. Proho Hungkha seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivarā, arui atam tharan nana ithumli tuingashit sākahai, kala ithumna nali tuingashit sākahai wuklung ning kapeo ngasakdalei. Varivarā, chingathorla nawui tui mathingrik eina ithumli tammikahai chiwui vangla ningkashi midalei. Varivarā, nawui lukhamashan leikashi tāshungmilu, pangshapla sangmilu, nawui Manglā Katharanala ngachonmilu. Ringda khalei hi nali tuingashit sālaga kharing ngasāhaokida, nawui ningkachāng lungli phasāla, manglāla, ningla, tuimatuila kathar eina ringvāshap khavai nawui ngachonkhami, ngasokhami tāshungmilu. Ningla khanāla mathing ngasakmilu da arui atam tharan nawui ming singda seihā kasāna. Kala arui atam tharan ngathorwui khokharumli rāzangkahai saikorali phasāla, manglāla chingri kahai kaji chi ngarumsangmiluishitlu da reikhamataiya Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Cho katong.